Паян чӑваш халӑхӗн хӑйӗн патшалӑхӗ, ҫакӑн паллисем гербӗ, ялавӗ тата гимнӗ пур. Саккунпа пирӗн икӗ чӗлхе, вӗсем пӗр тан. Кулленхи пурнӑҫра ҫакӑн пӗлтерӗшӗ пирки пит шухӑшламастпӑр эпир. Патшалӑх тытӑмне туса хуни кашни ҫынна уйрӑммӑн пырса тивмест пек. Анчах халӑх шӑпине, ун аталанӑвне палӑртать, пач урӑх ҫулпа чуптарать. Тӗлӗнмелле пулин те, иртни паянхи пурнӑҫа тата пулӑмсене ӑнланма пулӑшать. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ Раҫҫейре тӗрлӗ пӑтӑрмахпа палӑрнӑ. Революцисем, забастовкӑсем, халӑх пӑлхавӗсем. Чӑвашсем те айккинче юлман. 1902 ҫулта Улатӑрта, Ҫӗрпӳре, Шупашкарта, Етӗрнере марксистсен пухӑвӗсем йӗркеленнӗ. 1905 ҫулхи революци вӑхӑтӗнче Улатӑрти пӑравуссем юсакан заводра, Шупашкарти Ефремовсен вӑрман касакан заводӗнче халӑх пӑлхавӗсем иртнӗ. Ҫапах та влаҫ кунта юн юхтармасӑр улшӑннӑ теме пулать. Те халӑх хирӗҫме юратманни мала тухнӑ, те хирӗҫ тӑракансем пулман. Купсасем лару-тӑрӑва туйса маларах тухса кайнӑ, улпутсем вара кунта пулман. Анчах чӑваш халӑхӗшӗн ку вӑхӑт культура тата вӗрентӳ тытӑмӗн аталанӑвӗпе палӑрнӑ. Халӑх шухӑшлавне Иван Яковлев шкулӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Пӗрлехи литература чӗлхи йӗркеленнӗ, тӑван чӗлхепе кӗнекесем пичетленме пуҫланӑ, наци интеллигенцийӗ ҫуралнӑ. Николай Иванович Никольский вӑл хаҫат уҫать. Хаҫат паллӑ ун чухне вӑл ниепле те ҫӗршывра пулса иртекен обществӑри тӗрлӗ туртӑмсене ҫутатмасӑр тӑма пултарайман. Вот ҫавӑнпа та Хыпар хаҫат ӗнтӗ вӑл 23 мар, 31 номертен пуҫласа эсерсен аллине куҫать. Вара унта ҫав таран уҫҫӑнах мар, анчах та тепӗр чухне кӗретӗнех революци идейисем сарӑлма пуҫлаҫҫӗ. Урӑхла каласассӑн эсерсем, чӑваш эсерсем Хыпар хаҫат урлӑ халӑха пурнӑҫа улӑштарма сӗнмешкӗн тытӑнаҫҫӗ. Ун чухне, паллах, Чӑваш Республики е автономи облаҫӗ тӑвас шухӑшсем никамӑн та пулман. Анчах та пурпӗрех сахал йышлӑ халӑхсем тейӗпӗр ӗнтӗ, ун чухне вак халӑх тенӗ, инородец тенӗ. Вот вӗсен хӑйсен вырӑнне тупассишӗн ӑнтӑлнӑ. 17 ҫулхи пуш уйӑхӗнче Хусанта йӗркеленнӗ вак халӑхсен пӗрлӗхӗн пӗрремӗш съездӗнче ӑна Никольский пуҫарнипе йӗркеленӗ. Унта питӗ хытӑ тавлашу пырать. Пӗрисем калаҫҫӗ, федераци тытӑмне йӗркелесен хушшинче Россия империйӗн чиккинче пурӑнакан халӑхсем кӑна хутшӑнмалла калӑпӑр. Ну, ӗнтӗ украинсем тейӗпӗр унта, Грузи теме пулать ӗнтӗ унта, ӑна Вӑтам Ази республикинче пурӑнакан халӑхсем. Вара калӑпӑр чӑваш йышши ытти халӑхсен, вара вӗсен федераци тытӑмне йӗркелекенсем пулмаҫҫӗ теҫҫӗ, вӗсен наци культура автономийӗшӗн кӗрешмелле теҫҫӗ. Наци культура автономийӗ паянхи вӑл калӑпӑр юрӑ-ташӑ шайӗнче пулса пырать пулсассӑн ытларах вӑл кирлӗ лайӑх япала вӑл калӑпӑр. Унчченхи наци культура автономийӗн тӗшши пач урӑхла пулнӑ. Чӑваш Республикин территорине кӗрекен вырӑна территорине ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн сахал пайӗ кӑна лекет. Ытти ҫынсен чӑвашсем мӗнле пурӑнмалла, вӗсене камӑн тытса пымалла, вӗсен чун кӗтӳҫисем кам пулмалла. Вот ҫавӑнпа та ҫак питӗ наци культура автономийӗ текен проект вӑл пурнӑҫланӑ пулсан мӗнле пулатчӗ ӗнтӗ чи кирлӗ ӑнланмалла калас пулсассӑн кашни чӑваш пуҫне, тутар пуҫне, ҫармӑс пуҫне ҫак проектпа килӗшӳллӗн федераци центрӗнчен Мускавран бюджетра ятарласа укҫа палӑртса хураҫҫӗ. Вӗренӳ валли, ну, ӗнтӗ ансат каласан, сывлӑх сыхлавӗ валли, ветеринари ыйтӑвӗпе тейӗпӗр унта, пушартан сыхланас ыйту, вӑрман сыхлас унта, ҫӗр ыйтӑвӗсем, вӑрлӑх туянмалла унта тата ытти япаласем. Пӗтӗмпех каласа тӑмастӑп. Вот. Вара ун чухне вӑл чӑннипех те пӗр шайлӑ, танлӑ пропорциллӗ бюджет пайланӑвӗ пулать ун чухне. Мӗншӗн тесен паллӑ-ҫке-ха статистикӑпа. Чӑваш миҫе пурӑнать, миҫе тутар пурӑнать, миҫе вырӑс пурӑнать тата ытти те. Шел пулин те ҫак проект пурнӑҫланмасть. Ҫӗршыв территорине ун чухне карттӑна хачӑпа каснӑ евӗр пайлама хӑтланнӑ. 1917 ҫулхи чӳк уйӑхӗнчех тутарсемпе пушкӑртсене пӗрлештерсе Атӑл-Урал патшалӑх тытӑмӗ туса хума сӗнеҫҫӗ. Чӑваш интеллигенцийӗ унта кӗме те хирӗҫ мар. Айтӑр кӗретпӗр теҫҫӗ, анчах та эпир унта виҫҫӗмӗш вӑй пулатпӑр теҫҫӗ. Тутарсемпе вырӑссем хӑйсем пулччӑр теҫҫӗ, анчах та чӑвашсем, чӑвашсен йӗри-тавра ытти халӑхсем, мӗншӗн тесен чӑвашсем йышӗпе те нумайрах пулнӑ, паллах ӗнтӗ, тата каласа хӑвармалла, ӑс-хакӑл енӗпе те ытларах маларах тӑнӑ вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗн витӗмӗ те пулнӑ унта, Хыпар хаҫат витӗмӗ те. Тата чӑвашсем питӗ нумайӑн аслӑ шкулсем пӗтернинче те килнӗ ҫак япала вӑл. Ну, ҫавнашкал чӑнлӑх нимпе тӑваймастӑн. Вара чӑвашсем ӗнтӗ виҫҫӗмӗш вӑй пулса ытти халӑхсене хӑйсем тавра пӑчӑртаҫҫӗ, чӑмӑртаҫҫӗ. Питӗ хӑйне евӗрлӗ конфедераци темелле пулнӑ паянхи пек каласассӑн. Пурте пӗр-пӗрне. Пуриншӗн те пурте тан, халӑх йышне пӑхмасӑр. Кунсӑр пуҫне тепӗр питӗ хитре тӗллев лартнӑ чӑвашсем. Ҫак Атӑл-Урал территорийӗнчи мӗнпур культура экономика пурлӑхӗ, урӑхла каласан, театрсем унта калӑпӑр, хаҫат, кӗнеке кӑларасси унта, театрсем уҫасси, шкулсем уҫас енӗпе, унта ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсем калӑпӑр, нефть унта, ылтӑн, алмазӗ, темскер тата ытти. Пурте вӗсем мӗн пур халӑхӑн пурлӑхӗ шутланаҫҫӗ. Анчах ку шухӑш та вӑй илеймест. Ӑсчахсен шучӗпе чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсем сапаланчӑк пулни чӑрмав кӳнӗ. Вӗсене мӗнле пӗрлештермеллине никам та ӑнланайман. Ҫак вӑхӑтра тутарсемпе пушкӑртсем хӑйсене республикине туса хунӑ та ӗнтӗ. Чӑвашсене юлнӑ территори тивӗҫнӗ. 1920 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче чӑваш коммунисчӗсен пӗрремӗш съезчӗ иртнӗ. Шӑпах унта чӑваш халӑхӗн пӗрремӗш автономине туса хурасси пирки сӑмах пуҫарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Ленинпа Калинин РСФСРӑн Халӑх комиссарӗсен совечӗн ВЦИКӗн декретне алӑ пуснӑ. Пирӗн вара пуҫлаҫҫӗ пухмашкӑн вулӑссене. Пухма пуҫлаҫҫӗ те Шупашкар уесне Хусан кӗпӗрнинчи Чикме, паян вӑл Козьмодемьянск, уесӗнчи Пушкӑрт, вӑл халь Етӗрне районне кӗрет, Мӑн Тутаркас, Шурча, Мӑн Сӗнтӗр, Мӑнал вулӑсӗсене кӗртеҫҫӗ. Чӗмпӗр кӗпӗрнинчен Пӑва уесӗнчи Шамкай, Шӑмӑршӑ, Турхан, Мӑрат, халь вӑл Ҫӗнӗ Мӑрат, Хумпуҫ Патӑрьел вӑл халь Йӗпреҫ ҫӗрне кӗрет, вулӑсӗсене палӑртнӑ. Уйӑхрах Ҫӗрпӳ уесне кӗртеҫҫӗ. Вот. Анчах та чи интересли хӑш-пӗр вулӑссем мӗнле калас, манса хӑвараҫҫӗ темшӗн, васканипе пулин те. Калӑпӑр, Пӑва ӗҫтӑвкомӗ, ун чухне Пӑва ӗҫтӑвкомӗ вӑл Тутар Республикине кӗнӗ ӗнтӗ. Пире калать ӗнтӗ вӑл, элменсене калать, эсир тет, Патӑрьел вулӑсне те пӗрле илсе кайӑр-ха тет. Лешсем ӑна кӗртме манса кайнӑ. Вот ҫавнашкал самантсем пулнӑ. Республикӑн пӗрремӗш ертӳҫи Даниил Эльмень пулнӑ. Вӑл ертсе пыракан революци комитечӗ 1920 ҫулхи чӳк уйӑхӗччен ӗҫленӗ. Кун хыҫҫӑн ӑна Чӑваш облаҫӗн исполкомӗн председательне суйланӑ. Облаҫе туса хунӑ хыҫҫӑн ыйту тухса тӑрать. Чӑвашсен хушшинче кадрсем ҫук. Ӑҫтан тупмалла? Кадрсем пур-ха. Ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсемех. Алюнов ҫавах калӑпӑр, Семен Николаев, Иван Васильев, Николай ҫав Никольский Николай Васильевич унта, Гурий Комиссаров тата ытти ҫынсем, паллӑран та паллӑ ҫынсем вӗсем пулнӑ ҫапла вӗт-ха. Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗтернӗ кӑна мар, университетсем пӗтернӗ вӗсем. Профессорсем шутланнӑ, анчах та вӗсене ӗҫе илмен, мӗншӗн тесе вӗсем большевик мар. Е вӗсем, калӑпӑр, Хӗрлӗ Ҫара хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Влаҫа килнӗ большевик малтан пулнӑ эсерсем, кайран большевик пулса тӑнӑскерсемпе ҫак пирӗн революциччен элита шутланнӑ чӑваш интеллигенцийӗн элчисем пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ирӗксӗрех власть тытӑмӗсене вырнаҫтарма тивет ытти халӑх ҫыннисене. Вот калӑпӑр, Чӑваш автономи облаҫӗн ун чухне ӗҫтӑвком пулнӑ ӗҫ тӑвакан комитетӗнче тӗрлӗ коллегисенче 26 ҫынран 32-шӗ коммунистсем шутланнӑ. Унтан ҫак 76 ҫынран 25-шӗ кӑна чӑваш шутланнӑ куратра. 50 ҫын вырӑс тата ытти халӑхсем шутланнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл кунта вырӑс-чӑваш пайланӑ кирлӗ мар ӗнтӗ, калӑпӑр, вӑл ҫак область халӑхшӑн ӗҫлет пулсассӑн унта мӗн пайламалли пур. Пурпӗрех пирӗн кадрсем ҫитменни ҫав питӗ вӑйлӑ туйӑннӑ вӑл. Чӑваш автономине туса хуни наци культурине аталанма тата вӑй илме пулӑшнӑ. Шупашкарта типографи ӗҫлеме пуҫланӑ, хаҫатсем пичетленнӗ, ҫырма, шутлама вӗрентекен каҫхи шкулсем уҫӑлнӑ. 1922 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш облаҫ исполкомӗн йышӑнӑвӗпе чӑваш чӗлхине патшалӑх чӗлхи тесе йышӑннӑ. Судсемпе патшалӑх, халӑх тата кооператив учрежденийӗсенче усӑ курмалли чӗлхе шутланнӑ вӑл. Автономи тунӑ хыҫҫӑн унӑн ертӳҫисем пысӑк хавхаланупа ӗҫе пикеннӗ. Анчах 1921 ҫулта выҫлӑх пуҫланнӑ. Ял хуҫалӑхне ҫеҫ аталантарни ҫителӗксӗррине ӑнланса илнӗ автономи ертӳҫисем. 24-мӗш ҫул тӗлне облаҫ территорийӗнче пурӗ те 25 предприяти ҫеҫ ӗҫленӗ. Промышленноҫа аталантарма тата автономирен республика туса хума ыйтса Мускава тухнӑ. Анчах тӗп хулара ыйтӑва икӗ ҫултан ҫеҫ татса пама май килнӗ. Чӑваш облаҫне промышленноҫ тӗлӗшӗнчен аталаннӑ тӑрӑх пулнӑран Улатӑр вулӑсне кӗртсе республика туса хунӑ.